Tak panggil dia mampu. Itu buah molek. Tetapi alik kakak, al-islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam agama yang paling tinggi. Makna ilal akhirat. Tapi makna yang menekankan value Islam ini, agama wahyu ini, yang kita nak bagi tahunya bapa orang pula ialah, dia barang molek, kena jaga jugalah kelilingnya. Nak jaga dengan apa dia? Nak jaga dengan kawat duri? Tak boleh. Tapi jaga dengan apa? Jaga dengan politik Islam ni. Tok Guru ni Aziz Hoyak Uri. Hari-hari Hoyak Uri. UMNO tak mau faham. Cina, orang India, orang Iban, orang Kadazan, anggap parti ini parti yang menempatkan media dan bangun bagi rakyat Malaysia. This is the party of the people. Let's talk about your political stance at the moment. You are part of a coalition, advisory capacity at the moment, but your wife has a party. There are other parties in this opposition coalition. And loosely, it seems that you believe there could be an alliance with the Islamic Malaysian political party. Now, is that going to work? Your wife's party is avowedly liberal, multi-ethnic, multi-religious. How can you form an alliance with the Islamic Party? Why not? If the parties are committed to reform, to a free media, to independent judiciary, democratic, liberal, any party has the right to espouse whatever they want. But in that compact for democracy, the issue, the agenda, contentious agenda of Islamic State is not there. Compact for democracy, the issue, the agenda, contentious agenda of Islamic State is not there. Respect for democracy, the issue, the agenda, contentious agenda of Islamic State is not there. You do not believe that Malaysia should ever be run by Islamic Sharia law, for example? You must have a clear constitutional guarantee on the freedom of religion. You must have a clear undertaking by all political leaders. So no Sharia law in Malaysia? Some aspect of Sharia law, if the people decide to have, they can have it. But that's not the point. We're talking about individual liberties against the collective desire. There might be a majority for Sharia law, but there are clearly many people in Malaysia who would regard it as a fundamental invasion of their rights. Will you protect them and say here and now that Malaysia should never be run by Sharia? Yes, that is why I think in this compact for democracy you must have clear constitutional guarantee on the freedom of religion. It should never be run by Sharia. Yes, that is why I think in this compact for democracy you must have clear constitutional guarantee on the freedom of religion. Now that Malaysia should never be run by Sharia. Yes, that is why I think in this compact for democracy you must have clear constitutional guarantee on the freedom of religion. Jadi silakan pada yang dipertua lah dokumen tadi, boleh kita baca. Sebab kita nak baca juga, nak tahu kedudukan yang sebenar. Tuan yang Peraturan Mesyuarat. Peraturan Mesyuarat. Mengikut apa Peraturan Mesyuarat serahkan dokumen kepada yang dipertua? Mengikut apa Peraturan Mesyuarat? Tak ada Peraturan Mesyuarat. Jangan. Apa dia? Mau. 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 Mau.